Ayra. Çi bikirin? Ez şima rê vana, her waqit. Êro madem ki ameyê wita, îta de, gerek bi raştî bî. Dirtî zaf çî pîs o. Minafiqî zaf çî pîs o. Bêîtîqadî zaf çî pîs o. Wellahî çi rê merdim bêdîn, bêîtîqad, minafiq çi rê aver nêşo? Merdim dirri çi rê aver nêşo? Yanî ay ra kam musulmanêk sadiq bîyo, dînê xwu de raşt bîyo, ew merdim aver şino. Şerefî esto, Homa şeref dano, qedir qîmet dano. Yanî ay ra bêrên, enka ma pêr îtayê, wa ma temamen qerar bidî, ma de îtaayê Homê de dewam bikin. Ma qerar bidî de îtaayê Peyxamberî dewam bikin. Çira? Kam de îtaayê Homê de dewam kerdo. Kam de îtaayê Peyxamberî dewam kerdo, resaw seadet selamet. Yî ra yo jî ez a. Yanî ay ra, ço nişken merdima bikişo. Quwet, çiqa quwetî bibo nişken. Çik bikito biko. O wexto rindî nêrê tu, çiqas bo anc nişken yo rindî ki bi tu biko. Yanî ay ra paştê xwu bi Homê be. Bawerî bi Homê Teala bibi, qudret quwetî yo însan yo damlêkî menî ra xelq beno, bancî beno yo kengê ker. Çi faydeyê tu rê esto, çi faydeyê tu rê esto, yî şarî esto. Ancax ti, çax faydeyê tu rê esto, xeyrê esto, ti îtaayê Homê xwu bikî. Îtaayê Peyxamberê Homê xwu bikî. Di şerîetî di şêrî, o raştî sedaqetî xwu de dewam bidî kerdiş. Ew çaxan seadet selamet virazîyeno. Ino ay ra vana nîbo ti bi vatişî minafiqan dînê xwu de bitersî, di emelê xwu de bitersî, di îbadetê xwu de bitersî. Nê, ez Homê xwu rê îbadet kena. Ço enê mi ra nêgen. Ez Homê xwu rê dua ken. Ço nişken bêrê vernê mi. Kiştiş eyb nîyo. Ezab çîk nîyo. Ezîyet çîk nîyo. Ew zaf çîk pîs ew merdim dînê xwu ra agêr. Zaf çîk pîs ew merdim kafiran sarê xwu ro. Minafiqan sarê xwu ro. Hezeyên vajo. Zey vajo ay ra pîsê çîk çin. Ma şî Bolu. Ez menfî bîya. Gazetecî amê. Mi va, ma amê resmê tu gênî. Mi va nê, ez resmê xwu nêdana şima, şima bîrê. Heta vatişî mi şima nênişî. Şima vatişî mi elan nêkî, nêrê gazete, ez resmê xwu nêdana şima. Lakin mi çi va gerek şima eynî binisî. O, va e. Mi va, ez êro heta êr mi nêvato. Ez şêx a. Ez alim a. Ez sadiqî dînê xwu, ez dînê xwu sadiq a. Nê heqî çoyê mi ser esto, nê mi malê çoyî bi. Nê êro çoy eşken vajo, ti yo heqêkî mi, çîkî mi werdo, ti yo zulmêkî mi kerdo, ma dawecî cî çin o. Ez vana elan kena, kam dawecî yo, wa bêr mi dawa bik. Mi malê kam werdo, mi zulm kam kerdo, mi heqsizî kam kerdo, ez yena meydan çi wa bêro. Mahkeme serbest o, wa heqî mi de dawa akiro. Ya ke ez dînê xwu de sadiq a, musulmanî ya, dewamê dînê xwu kena. Tu wextêk ez dînê xwu qabî ti çîk terk nêkena. Ez şêx a, ez alim a, ez mela a, mi va la wela ez şermayena, lakin îcab keno. Çimkî her kes van ma şêx nî. Înkar şêxtîyê xwu kenî, înkar melatîyê xwu kenî, înkarî misilmanîyê xwu kenî, ez hîn mecbur bîya, ez xeletî ra wîya, mi va ez mecbur en, ez vana ez şêx a, lakin heta enka mi nêvato. Ez alim a, mi nêvato. Ez dînê xwu de sadiq a, mi nêvato. Enka vana, îcab keno. Çira? Êro îcabat êno, her kes înkar keno. Heqê min jî ez gerek îzhar bikî dînê xwu. Ya ez vajî, lakin şima gazetecî gerek heqîqet vajî, tira çoy nêkirî, heq şima, vatandaş çi vano, vatişî vajên, ziran ci mekê, îftira ci mekê, dewam bikirên, zulm mekirên, heqaret mekirên. Mane şima vanî ma edalet kenî, ma demokrasî wazenî. Demokrasî eh nîya, bena şekil nîya. O êro ez aciz nêbena, şima ez arda men kerda menfî, şima bi zur ra ez kerda axa, kerda toprax asî, ene şima mi ardî îta, ene pêr zur eyb o. O şima bi xeyrî heqîn ez arda îta, bi xîlaf qanûn. O tikî niştî, tikî niştî, nika Akşam Gazetesi îlan bi resmî min, ay vatişan min, pêr îlan kerdî. Ma şî Qeyserî, Elî Riza Efendî ay ma şî Qavî Melîk, çi va? Celal Bayar va, ben sana teşekkür ederim ki biz korktuk, kendimizi inkar ettik. Sen korkmadın, hem kendini izhar ettin, dini izhar ettin. Biz çok fayda senden gördük. Biz çok seni beğendik. Bu senin sözlerin bana da tesir etti, biraz Müslümanlık bana da geldi. Ki bak bu diyor ki Müslümanlık böyledir. Ben de heveslendim. Yani hoşuma gitti bu senin cesaretin. Dedim, evet ya. Madem ki Müslümanız, madem ki Allah'ımıza inanmışız, madem ki Peygamberimize inanmışız, doğru gerçek bir haktır. Yalana ben inanmam. Doğru gerçeğe inanmışım. Binaenaleyh, ma Homê raşt bi raştî bawer bî, bi zurtî bawerîyê ma çin ya bi zurtî. Ino aye heq ma o. Ma dînê xwu muhafize bikirî, îtaayê peyamberê xwu muhafize bikirî. Ma dostanê xwu rê vajî, îtaayê Homê rê dewam bikirin. Îtaayê peyamberî dewam bikirin. Di rayê Homê rê şêrin, saadet selamet ê şima. Yanî ay ra ez an şima ra pêrna vana, nîbû şima teresî biyarî xwu, yan bitersî, zerrî minafiqan xwu şa bikirî, çimkî êr tu ameyî ta hinî misilmanîyê tu eşkera bi. Dîndarîyê tu bi eşkera. Lakin aw dûr ra zano tu ameyî ta. Tu hûnî nimaj kenî, tu zikir kenî, îbadet kenî, lakin enê bizan, tu teqîb keno, wextê ningî tu resîya dano rî tu. Tu hey hey kerdin, tu Allah Allah vatên, tu vatên bon, dano rî tu, bi tu huyeno. Mi ay zanayê, mi ay çand zanayê tu zir kerdî, tu minafiq bî. O ez nîyamîyo. Mi nêkerd, an jî nîyeno nêkena. Lakin tu şî, tu an jî tu da mi ra beter. Şinî eyb gere nîyo ena qarşî ma. Enî vanî, vanî. Pêşa vanî eyb. Vanî ma tu wextî vanî mey. Vanî camî nimaj bik, çi gurey tu estî îta. Luzum çin o tu bêrî îta. Manen ki tu amey îta, ez amîya, tu amey, enka pêr her kes Homa jî min tu vîneno, melaîke bî, erd ezman pêr ma vîneno. Ena ay ra lazim o, gerek ez enî bizan, mi xwu eşkera kerd. Wezîyet xwu ra eger ez xîlafî şey danî rî mi, erd ezman. Bena xwu riswa kena, qam çi ez xwu riswa bikî? Însan se keno însan? Yo damlêk menîyo. Yo çengêk her xwu rê se kerdo, mi rê se kerdo, mi xwu rê se kerdo, ez xeyr se kerdo. Yanî ay ra gerek merdim bawerî bîyo. Homay Teala van, "Hel yenzurul însanu mimma xuliq." Wa însan tefekur biko, bid eqlî xwu, bid hişî xwu, çira xelq bîyo. Xuliqa min main dafiqin. Aw menî yeno, erzeno, aw menî ra xelq bîyo. Xuliqa min main dafiq, yexrucu min beyni sulbi we teraib. Paştê camêrdana, singî cinîyana, aw menî yeno. Ay menî ra xelq, Homay Teala xelq keno. Menî camêrdan, menî cinîyan yenî pêser kon têmîyan, Homay Teala ay ra xelq keno. Wa hesab biko. Ewilî yo damlê menî, menî nêkeno. Çik, çik nîyo. Qîmet ci rê çin o. Merdim şuyeno cilanê xwu ra van pîs o. Ena ay pîs, Homay Teala van tu xilqetî tu, ewilî tu, eno wir di menîyan tu yên meydan. Beyne suweta. İnnehu ala beyne sulbi we teraib. Înnehu ala rec'î leqadir. Homa Teala ancî qadir o. Bikiro her, ancî her ra çi bikiro. Ancî wera de senî amo dinya wexto merdo. Çi sifet, çi şekil de bîyo, kot seka merd, aw şekil ad Homay Teala wiraznen. Ano hizûrî xwu, an mehşer. Yewme tubla serairu. Rojêk yeno temamê eybê merdiman, temam fêl ef'al merdiman zahir be. Tubla ser, fema lehu min quwwetin wela nasir. Nê quwet est, eyban xwu bina. Nê yo yardimcî ki est, yo şefaetçî ki est, eybî bina. Men ruswa ben. Cê cêk çin, ya. Çî çin men xwu binimno, cêk çin o. Etraf merdiman tamam, melaîke gureyt. Etraf merdiman tamam, melaîke gin. Hazret Cibrîl Emîn a, reîsî a, tamam. Ketan, o tamam şarî mahşer uca o, çîkî nimite çin o. Nê ho quwetêk esto, tu eybê xwu bine. Nê yo nasirêk esto, şefaetçîk tu esto, eyban tu bine, vajeno, eno. Ayra, Homay Teala va, eqlê xwu tefekur bik, netîceyê tu beno ino, ewilî tu damlêk menî yo, peynîyê tu beno her, anc tu her ra xelq keno, ano meydan. Lakin aw can, temamî ef'alî tu, fî'l ef'alî tu, gune û xeta û îsyanî tu pêr vejeno meydan. Aw can nê quwet tu esto, tu aynan binimnî, nê yo nasirêk tu esto, yardimî tu bikiro. Wessemai zatir rec'i, daîma ezmanan Homay Teala baran barineno. Wel erdi zatis sed'i, erdî wextê baran bara, wijî ev nebatan zergûn keno. Ina ay ra gerekî ti bizanî, ino pêr quwet û qudretî Homê, yo ebdêkî acizî, ewilî tu menî û peynê tu çengêkî her o, ti ancî yenî huzûrî yî û Xaliqê erd û ezman Xaliq tu. Wa enê nan gerek bizanî, bi ena şekil ma îman pê biyarî ki wa îmanê ma de yo nuqsanî ki çinî bo, yo nuqteyê zeîf çinî bo. Û ma bieşkî di dînê xwu de dewam bikî, ha karê ma, ha zerarê ma. Ina ay ra gerekî merdim enê bizano. Enê xwu, ez xwu vîra nêke, eka ez vana enê vatişê xwu. Çira daîmî şina. Ço mi ra nêvajo, ey ti merg ti enê va, ti êr se vana? Vana êr mi va de, ez anjî vana, siba jî vana, heta qîyamî jî vana. Dînê xwu de sabit a, sadiq a. Çira çîkî fedakarî nêkena. O merg mi rê eyb nîyo. Qe çîk eyb nîyo. Eyb aw merdim dînê xwu ra agêro, persê xwu ra agêro, biterso, teresî bikiro, ay ra eyb nîyo çîk. Ez ay vana. Ez ay ra şima ra rica kena, vana şima, wa nê ela eyb o, wa şar bi misilmanî merdiman nîyo, şar bi misilmanî merdiman henek nîkiro, wa nîva rî min û ti ra nîvajî misilmanî zira, ço misilman çin o, pêr zira, zir kenî, wa nêvaj. Wextê mi, ez ameya îta mi çi xîlafî, vatişî xîlafî dînê xwu têgê, va misilmanî zira, pêr zira. Wa nêvajî. Çira? Dînê xwu de gel raşt, sadiq bî. Ço nêvaj. Ço nîko eyb, va herekat mi. Ez daîma ene teqîb kena. Va ço mi rê hereket mi nîkiro ser evdê misilman. Ti tersinekî, ti menfeetperestî, ti zurî, menfeetê ti bibo ti vanî, menfeetê ti çin o, ti terk kenî, înkar kenî. Menfeetê xwu de têgêrenî, ez ay qebul nêken. Çira? Vana eyb o. Wa eno leke rî mi ra nîro, rî misilmanan. Wa mi yo nîvajo. Malê şima enê, şêx şima enê, wa nîvajo. Çira? Eyb. Felaket o, ezabêkî pîl o. Madem ki mi va ez misilman a, ez dîndar a, gerek ez misilman bî, ez dîndar bî. Gerek her kes bizan misilmanî mi bizano, çiqa kafir estî bizan misilman a, çiqa minafiq estî bizan sadiq a, çiqa fasiq estî bizan salih a, çiqa dînsiz estî bizan dîndar a. Merdim heta yewbînan nîşinasno. Kafir misilmanan nîşnasî yewbînan. Merdim şî kafira het kafir bû, şî zalima het zalim bû, şî minafiqan het minafiq bû, şî fasiqan het fasiq ra xeyr dînî çi. Merdim şî kamca gerekî tenî ka roj estî, şew estî, siba roj estî, zidî yewbînan. Gerek misilmanî şêrê her ca misilmanî. Kafir ke bizan ti misilman ê, ez bizan eno kafir o. Lakin kafir het gerekî misilmanîyê xwu nêne. Înkar nîk. Fasiq het gerek salihîtîyê xwu, selahîtînê xwu ke înkar nîk. Gerekî dînsiz het dîn xwu înkar nîk. Ma şî Sêwas, namê ma wendên, di esker roj di rê namê ma wendên. Vatê Ali Rıza Fırat burada. Selahaddin Fırat burada. Şeyh Abdülbaki Efendi Hazretleri, efendi, vallahi ben Şeyh Abdülbaki Efendi Hazretleri değilim. Bana iftira etmişler, yalan söylemişler. Ben Abdülbaki, benim adım Abdülbaki Yıldız'dır. Vallahi billahi paşam, bunlar hep yalandır. Ben böyle bir şey, bana iftira etmişler. Bunu değiştirin. Benim adımı yaz, Abdülbaki Yıldız. Bana bir daha Şeyh Abdülbaki Efendi Hazretleri bu okumayı kaldır. Olur, olur. Şi ancî yere amê ancî vatên. Ancî yên vatên. 10 roj dewam kerd. Eynî bi 10 roj ma bi. Rojêkî va, va îtolî. Ben bilirim sen ne bok olduğunu biliyorum. Lakin Diyarbakır'da sana Şeyh Abdülbaki Efendi Hazretleri diyorlar. Bu ünvan vardı sende. İşte ben bu ünvanı söyleyeyim bu 400 kişi içinde. 10 günde iki defa yemin şart talak ediyorsun ki ben şeyh değilim, ben efendi değilim, hazretleri değilim. Ben Abdülbaki Yıldız, ben Ali Rıza Fırat değilim. Benim kalbim Şeyh Efendi Hazretleri ona diyor ki ama Ali Rıza Fırat. Ona yakışır dedi. Şeyh Ali Rıza Efendi Hazretleri ona yakışır, îtolî sana yakışmaz. Vay, bir daha yaz bu îtolî tüm ismini. Katı. Abdülbaki Yıldız. Ha, bahînî Abdülbaki Yıldız vat. Ene bir şa keyf yamin. Zira vatê Abdülbaki Yıldız. Mesela her ez kunyê tu Diyarbekir tu rê vana. Diyarbekir tu ra vatên Şeyh Abdülbaki Efendi Hazretleri ena şekil tu rê vatên, tu tazîm kerdên. Mirî tu bi. Kutik ez inka îta vana tu jên her vajî vallahi ez aynî ya. Zur bikî. Hakikaten 10 roj şart talak yemin kerdên. Vallahi paşam ben ne şeyhim, ne efendim, ne hazretleri. Ben Abdülbaki Yıldız der. Nimaj nêkerd, rî xwu tiraş kerd. O nimaj nêkerd, çî nêkerd. Şîn sînema, şîn tîyatro. Xumar kerdên, çî kerdên. Çira? Ez en kena mi îta ra verdî, va mi ra nêvajî tu şêx î, tu mala yî, tu çi, ena şekl vat. Eno efendî huyên vatên, eno bêdînî, bêîtîqadî çiqa çîk pîs, çiqa rezalet. Eno çi rezaletêkî pîs. Elhamdülillah, Homê Teala wastê pî ma eno şeref ma rê viraşt û ma eno rezalet nîyardo xwu rê. O mirîdî ma, dostî ma jî kefede nêbî rizwanê. Ay ra şa bîn. Vatên, ino Homê hemd sena ke ya Rebbî tu îmanêkê qewî daw ma, ma xwu nêheremna. Zê înan erdîşê xwu tiraş nêkerd, ma xwu riswa nêkerd. O êr çîk çin o. Pêr vanî ma dostayê kenî ma, çîk ma çin o. Ma gurse ra vajî ma dostayê kerd. Bi xeyr duşmenatîyê ma çîk çin. Çi ma ra amo ma kerd û çêna yen wa bikir. O vat. Ina ay ra gerek ki ina terîq Şêx Elî Efendî, ayê ki ma temsîlî yî kenî, ma rayê hîdayet, rayê raştî daw vernê şima, ma vanî dînê xwu de raşt bên, çot mebên, raşt şêrên, Homay Teala ambazî şima o, yardim dano şima, şima xelesneno. Eger şima bimirî şi resên seadet, Eger şima bimîn, şima saadet selamet ancî virazeno. Yanî ay ra vanê hinî ma serwetî pî ma şî, lakî êro aw serwetî ma rê bimendê, yanî îrs ancî nêmenê, Homa daw ma. Ma nêzan ça ra daw. Ay ra ma eşkenî şerefê xwu muhafize bikir. Ê dînê xwu, ê dinyê xwu. Çira ma van ya Rabbî ti bêşerefî dîn, bêşerefî dinya med ma. Wa riswatî nêro rî ma, şar bi ma mehzun nîbo. Çimkî êro eger riswatî kî bêro rî şêxî, bê rî çî, malayî yeno rî îş. Ne awj mi kerde, ana ma ya, ti rê ma leke nîyado rî şima. Ço nêeşkeno Palewîyan ra vajo, şêxî şima zurker. Nêva, ço nêşke vaj. Şêxî şima dinyaperest. Nêşke, şêxî şima nankor. Nêşken vaj. Di dînê xwu de raşt nî, menfeetperest î. Nêşken vaj. Xizmetçîn çi nêşken. Nêşken ma ra zêdetir vajî ma Homê rê dostayî kerd. Nêşkenî ma ra vajî ma şima ra zêdetir fedakarî Homê xwu rê kerd, pêxemberê xwu. Eno şeref ma, pî ma şima rê verdo, ma eno şeref de dewam kên. Şima jî eşkenî vajî terîqê ma daîma saadet, sedaqet dînê xwu de ramojnaw. Zurtî, minafiqtî, riyakarî nêkerdo, dewam kerdo. Di rayê Homê de bî muhacir, bîyo menfî, ezîyet dîyo, amo kiştiş, qan, gunê xwu ruşnaw, gun ruşnaw, dewam kerd. Ena yew şerefêk ya pîl o. Ena ay ra gerek ma şima rê ancî vana, şima êro îta hazir î, wa rind dîqetî xwu bike. Rind bîya eqilê xwu, bîya xwu sare. Eger dîn de zerar bidî, mi dîn. Eger felaket bên, felaket amên mi sare. Bizan nê, di dîn de felaket çin o, rehetî selametî esto. Enka ra pey jî çin ya. Ay mete tikî şima von, enê delî, enka yo çî yo felaketê an şima sare. An yo weqayê ki senî pî ard, în jî anê, dûr şêrin. Zaf nizdî mekun, meşêrin, zaf mekun kiştên, zaf yîn di megêrin, zaf mekin, vanê şima felaket yeno. Ha, şima nîdî çi ame şima sare. Hema şima ar nîkerd. Ay mevajî nê, vajî ma ar nê, ma zerar zîyan nîdîyo. Kam ma rê kerdo? Ma kam feda, kam banê ma vejno, çi bî ma rindî dîyo, ma selametî dîyo, ma kar menfeet dîyo. Ma ena ray ra anêgêrê. Ma vat eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ray Homê de ma merheba vat, ma merhebayê xwu nîgênî. O ma di ray Homê şinî. Kam o xîlafê Homê şî, Homê eşken belayî bido, riswa biko. O merdî her kes miren, ço dinya de ganî nîmendo. Ço eno dinya mix nêkerdo, xwu de nêverdo, heta ma verîya ma nêbenî. Ene ay ra gerekî şima, yanî raşt vana, tikî wezîyet şima kên, ene şar ken eyb, ez heya kena, şermayena. Mekirin eyb. Ya meyê, ha, ya wext şima amê, nê va eyb wa, nê çi merdim wa, nê va kird, zirkêrî, dirî, vatişî xwu de nêmanenî, çîk zirkên wa nêvajî, zaf eyb o. Ina eyb wa, ino minafiq şa nêbo. Ya mi vatê, ay ra mi zanê şima zirkên. Ay ra ez dûr vindetê, nîyamê şima mîyan. Van şima zir vejê. Mi vatên, mi bizanê şima raşt î, ez amê. Ez zanê şima raşt nî. Ena ay ra ez xwu nîyamîya. A wa ena qal nîva. Ena qal amîya vatiş ha. Ena qal zaf amîya vatiş, vato. Ez jî mi jî amên. Mi vatên Allah, Allah mi vatên. Lakin mi zanên peynê şima zir a, ay ra ez nîyamîya, nêkota şima mîyan, mi zanên şima ancî Eskî tas, eskî hemam. Ancî şima yew tersêk, yew menfeetêk dî şima perçê xwu ca verdên. Axretê xwu ca verdên, ay zikrê xwu ca verdên, ay şerefê xwu ca verdên, yanî konî yew fasiqêk dima şin, zeyê kên, tersênî, o fasiq ra menfeet umîd kên, mi rê holî ken, mi rê rindî ken, Allah. Merdimo bawerî bi Homê bo, peyamberî Homê bo, bi xeyrê Homê ço çin o merdiman rindî biko, men bizano. Çîk Homê bido merdiman ço nişko nê bigîro, ço nêdo ço çin o bido. Men senî minafiq ra menfeet, fasiq ra menfeet, şeref umîd keno. Homê Teala ca verdeno, peyamberî Homê ca verdeno, musulmanîyê xwu ca verdeno. Tarîxê xwu, zikrê xwu ca verdeno, taveyê ay fasiq ben, a fasiq dima şino. Çi felaket o eyb. Zaf eyb o. Ina ay ra şima ra ancî serrê rica kena ve dînê xwu de raşt bên. Îslamîyet aver şino. Êro hukûmetî Tirkîye zî Îslamîyet qebul kerdo. Camê Îstanbul de ame, Îslamîyet aver şino. Êro pêr vanê, rîcalê hukûmet vano, Allah Allah, tesbîh çekmek cürüm değildir. Von ha. Îş von. Ina ay ra nêbî şima bitersî, fasiq, minafiq zûr kên. Allah. Wele çik çin. Ya dima meşêrên. Ya delî, şima felaket an sar. Wellahî ma felaket nîyan çoy sar. Bamên amên mi sar. Ya nîyo. Felaket çin o. Ina ay ra zira xeberê mekirin. Yin xwu xapîno wa şima nêxapîno. Nimajê xwu bikirên. Nimajê xwu metereknên yo. Wextê zekat şima bi bidên. Zekat şima çinî, şima bi qas qena xêr bikirin, xêrat bikirin. Malê xwu de helal ser bikin, şima bên misilmanêk heq. Wa şima bî misilman heq, Homa şeref dano şima, ezîzî dano şima. Homa gunê şima ef keno, rizqî pank zêd dano şima. O ez amîya vêrî şima mîyan, enka û ew zeman zaf ferqêk pîl esto. Enka Qerebegan şina temamê kîlerîn zaf birî. Parna tikî nîyetîn bozix bîyo, tikî rizqî muşterî rizqî vejîyo. Rizqî şima tikî her çî hucumê rizqî şima keno. Sebeb, ay vana nîyetî şima bozix bîyo. Tikî şima mîyan de nîyetî şima xeripîyo. Yanî şima nîyetî, an zî nemisilmanî hewesî, nemisilmanî hewesî dostayî fasiqan, minafiqan kenî. Yanî hewesî kenî, wazên şima yin dima şêrî. Hedeyê bikî, nîyet şima di virazê nîyet. Ay ra her çî jî sarê xwu hewa no, hazirî ken şima tehdîd keno, ma rizqê şima wên. Ma an jî şima rê çîk nêverdên. Tenê qimet şima rê çîk nêverdên bi xeyr kepek. Her çî bi dişmenî şima an jî ben. An jî me rê her çî bay şima ra yen ez vana. Ew çax şima vajî ez dua bikî, duayê mi qebul nêbena. Ti vajî bê, her ser buan, her buan nêken. Çira? Ti xeberê mi nêkerd, merre senî xeberê mi keno? Merre jî van tu çira, yanî însan menfeetî yin, tu çira xeberê ti nêken, ez çira xeberê nêken? Ti kena, ez jî wena. Rizqî wena wa. Neyse, quwetî xwu ra, pîya quwetî xwu ra sen adetî da.